وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran ainsi que dans l'enseignement du prophète sallallahu alayhi wa sallam, finn met lanfaz lor lamitie, lafraternite, lasinserite ant bann frer mousalman. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa fraternite dan Koran, plizier plas. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan relasion ant krwayan, krwayan. Dan le profet sallallahu alayhi wa sallam, so hadis finn mansionn, savedir sa lien sakre ki lie bann mousalman, e osi sa konportman enn mizilman vizavi so frer mousalman. E Allah subhanahu wa ta'ala finn koz fraternite kom enn sign de iman. E le profet sallallahu alayhi wa sallam osi parey, finn lie lafraternite ant mizilman kom enn, vedir, enn de bann fri de iman. Me frer e ser an islam, dan larealite de nou kotidien, alor, malerezman, sa ideal ki ena dan Koran, sa ki ideal ki finn ena dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a tou nivo, nou trouv li, vedir, inn pali. Parfwa, li nepli egzistan, sa, vedir, sa lamour, sa lafeksion. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Konpatisan ant zot, lamour ant zot, lamitie ant zot, lafraternite ant zot, dousman, dousman, li pe diminie, ena sertenn sitiasion, li finn fini disparet. Alor donk, nou viv ofisielman antan ki enn oummat, nou viv ofisielman antan ki bann frer an islam, me dan larealite, li pa koumsa. Li fonksionn diferaman, nou fonksionn diferaman. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Oubien, parfwa arive, frer an islam, nou pa mem kone sitiasion nou bann frer. Nou pa mem gagn traka. Pa konsern nou sitiasion, vedir, nou bann frer, nou bann ser mousalman. Kifer sa, frer an islam? Kifer larealite de la kominote azordi? Nou enn oummat dan Koran. Nou enn oummat dan hadis le profet sallallahu alayhi wa sallam, alor ki dan larealite, nou pa enn oummat, nou. Nou divize an mil e enn morso. Kifer sa? Alor donk, dan Koran, dan hadis, le profet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn enn kiksoz ki tre inportan, se ke le profet sallallahu alayhi wa sallam finn koz enn de bann maladi ki finn rant dan leker boukou bann dimoun, se lazalouzi. Lazalouzi, sa se enn de bann kanser ki finn, vedir finn diviz lakominote, finn koronp leker de bann mizilman. Azordi, lazalouzi finn vinn enn baryer ki nou pa kapav koste ansam. Nou pa kapav kontan nou frer. Nou pa kapav sinpatiz avek nou frer. Nou pena okenn anpati, nou pena okenn lamour, nou pena okenn lafeksion, nou pena okenn soufrans. Kifer? Lazalouzi finn koronp nou leker, nou iman. Lazalouzi finn koronp nou iman. Le profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn maladi ki finn detrir bann pep oparavan. E sa maladi la finn transmet dan sa oummat. Le profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer tou dan so lepok pou anpes lazalouzi penetre dan leker so bann sahaba. Atraver sadaqa, atraver partaz, atraver sakrifis, atraver tou bann pratik ki li finn ansegne, lazalouzi pa finn exis. Zalouzi dan se sans, vedir evil, dan se sans, vedir ki obskir. Alor donk, pa'nn exis dan lavi de bann sahaba. A sak fwa ki sa inn koumans manifeste, alor donk, le profet sallallahu alayhi wa sallam ti la pou anpes sa, vedir paret oubien prolifere. Me le profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn hadis ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir koumsa, ki trouv dan Tirmizi, enn hadis ki otantik, hasan, li dir, "دب إليكم داء الأمم قبلكم." Ki enn maladi finn transmet, finn desann depi bann lezot pep ziska finn ariv ver nou, الحسد والبغضاء, lazalouzi e lennmite. Zalouzi, li pa form parti dan lakominote, pa sipoze form parti dan lavi enn krwayan. E laenn, enn krwayan pa gagn drwa ena laenn pou so frer, li pa gagn drwa ena laenn pou so ser. Me selman sa de maladi finn transmet. E le profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "هي الهالكة." Sa maladi la, sa zalouzi la, samem ki raz kiksoz. ولا أقول يحلق الشعر. Me mo pa pe dir, le Profet صلى الله عليه وسلم dir, mo pa pe dir li raz seve. Parski kan nou koz raze, nou ena tandans pou krwar pe raz seve, non. ولكن حالق الدين, me li raz larelizion. Savedir, kan ou pe koz raze, kan ou raz ou latet, eski ena seve? Pena seve. Koumsamem, kan zalouzi li pran plas dan leker enn dimoun, dan leker enn fami, sa problem la, li a tou nivo. Li ant, parfwa, frer, ser dan lakaz. Frer zalou ser, ser zalou frer. Zalouzi, li detrir, li raz sa lafami. Konbien ou'nn temwagne? Fami nepli ena. Wi, ena sink frer, be, inn gagn 2 an pa zwenn li. Mo ena enn ser, inn gagn, mo krwar 5 an, pa kone kot li ete. Oubien, wi, nou kone nou ena sink frer, me selman zame nou'nn zwenn. Ant paran, zanfan, ant mama, garson, zalouzi, mama la zalou belfi la, mama la zalou belfi la, li raz sa relasion. Frer la zalou ser la, li raz sa relasion. Ant vwazin, vwazinn, dan vwazinaz, li raz sa relasion vwazin ki sakre. Dan masjid, parfwa ou trouv zalouzi manifeste, li raz sa, vedir sa lantant ki ena ant mizilman. Dan enn travay, kan enn koleg, li ena zalouzi pou so koleg, li raz sa kooperasion ki ena la, fini, vedir ou trouv ena bann traizon ki deroule, bann mank, vedir, de kooperasion ki fer alabaz se zalouzi. Kouma le Profet صلى الله عليه وسلم dir, يحلق الدين, la zalouzi, li raz larelizion. Dan lot hadis, le Profet صلى الله عليه وسلم, li dir, لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. Mizilman, dimoun li pou toultan viv dan enn bon fason, tan ki li napa devlop lazalouzi. Kan ou devlop lazalouzi, tou bienet pou anleve, tou trankilite pou anleve, tou boner pou anleve, tou fasilite pou anleve. لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. Hadis otantik ki dimoun li pou kontign viv dan bienet tan ki li pa devlop lazalouzi mitiel. Sakenn zalou zot kamarad. Le Profet صلى الله عليه وسلم dir, لا يجتمع في جوف عبد المؤمن. Dan leker, dan vant enn krwayan, de kiksoz pa zwenn. غبار في سبيل الله, lapousier dan jihad. Kan ou pe dan jihad, lapousier, ou pe respir lapousier dan ou labous, dan ou nene, li rant dan ou lestoma. Dan vant enn krwayan, lapousier ki finn rant dan so lekor atraver jihad, avek فيح جهنم, avek lafime jahannam e saler jahannam, li pa zwenn dan vant enn dimoun, dan vant enn krwayan. ولا يجتمع في جوف المؤمن، في جوف عبد الإيمان والحسد. Parey koumsamem, le Profet صلى الله عليه وسلم dir, li pa reini dan lekor enn kreatir iman e zalouzi. Savedir, iman, se le kontrer de zalouzi. Zalouzi, se le kontrer, se lopoze de iman. Tan ki enn dimoun, so malad zalou ogmante, kone ki so iman bese. Se enn kiksoz ki vedir ena enn otomatis ladan. Kan ou zalouzi monte, ki vedir ou iman feb. Kan ou iman for, ou zalouzi bizin diminie. Sa se parol Muhammad صلى الله عليه وسلم. Zalouzi, frer an Islam, li tre grav. E kan nou pe koz zalouzi isi, kan enn dimoun li resanti dan li, kan enn dimoun li resanti dan li, vedir ki mo pa kapav trouv sa, vedir progre ki mo frer pe fer. Mo pa kapav tann bienet ki mo frer ladan. Mo pa kapav, vedir pran konesans sikse mo frer. Sa manz mwa. E mo swete ki kan Allah ras ar li, kan li perdi sa, kan li vinn fou, kan li vinn mizer, kan li mor, mo pa dir li, me selman li dan mo leker, me Allah kone li. Alor donk, sa zalouzi la, se enn zalouzi ki amenn katastrof. Dan Koran, Allah سبحانه وتعالى finn mansionn sa form de zalouzi, kan ou zalou ou frer, ou swete kan sa kiksoz ki pe fer mo leker fer mal, ki pe fer mo leker brile kan mo trouv sa. Mo trouv so zoli lamezon, mo trouv so sikse dan so travay, mo trouv so garson inn resi gagn gran plas travay, mo trouv, vedir, faver Allah lor li, sa bril ou leker. Sa kiksoz la, li amenn ou fer ver bann bann derapaz ki pena limit. Get dan Koran. Zalouzi, li kapav tir ou andeor din. Zalouzi, li kapav fer ou kit Lislam. Get ki'nn ariv Iblis. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون." Mo pa pou fer sizda devan enn kreatir ki to finn kree ek later kle. "خلقتني من نار." To finn kre mwa ek dife. Iblis finn ena zalouzi pou Adam alayhis salam. Kot li'nn termine Iblis, li'nn modi par Allah. Kot li'nn termine, li pou rant dan lanfer pou toultan. Allah finn ras so iman. Allah finn fer li vinn كان من الكافرين. Li finn vinn parmi bann mekreyan. Bazan lor kwa? Lazalouzi finn fer li kit din. Lazalouzi fer ou kit din. Lazalouzi fer ou fer krim. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. Adam alayhis salam, so de garson finn fer enn ofrand. Allah finn aksepte avek enn, me selman pa finn aksepte de lot, lot la enn zalou, dir, "Mo touy twa." E finalman, li'nn met an exekision so, vedir, zalouzi ki'nn manifeste dan li, li'nn fer krim. Zalouzi fer ou fer krim. Zalouzi fer ou renons Islam, renons lapratik, dezobeir Allah, kas lalwa Allah, pa soumet avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn mansionn zalouzi de Bani Israil dan plizier plas dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn mansionn Bani Israil, bann Zwif, zot finn refiz pou aksepte le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الهدى. Alor donk, akoz sa zalouzi ki ena apre ki zot finn trouv laverite ke Muhammad se le mesaze d'Allah. Alor donk, lazalouzi, li kre bann problem dan nou lavi. Nou bizin res lwin avek lazalouzi, frer an Islam. Boukou rezon ki fer enn dimoun zalouzi, ou bizin vey oumem. Bann kiksoz ki kapav ena deklik pou fer ou koumans zalou. Savedir nou bizin vey lor la, nimero 1. Dimoun ki li tom dan sa form de zalouzi, vedir ki satanik, nimero 1, se ke mank ledikasion. Mank ledikasion din. Kan ou konn din, ou pou kone danze zalouzi. Ou pou kone ki kalite destriksion li fer dan ou lavi, ki kantite li pou ras ou trankilite, ki kantite li pou ras ou iman. Alor, ou bizin aprann larelizion. Enn de bann rezon ki fer dimoun zalou, tom dan sa bann piez, e kouma nou protez nou? Lignorans fer nou, lignorans de larelizion fer nou tom dan sa kanser de zalouzi, e so solision se ke nou aprann nou relizion. Deziem, frer an Islam, pena sabar. Nou bizin ena sabar avek Allah. Nou bizin ena pasians avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, so rahmat li vast. So zenerozite li san limit. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin ena pasians avek li. Li'nn donn sa la, li pou donn mwa osi. An tan e lie, kiksoz ki bon pou mwa, mo bizin ena pasians, mo presipite pou gagn, kifer li'nn gagne, mo pa ankor gagne mwa. Mo fer namaz, li fer namaz. Mo dan din, li dan din. Mo zanfan pe aprann Koran, so zanfan pe aprann Koran, be kifer li? Kifer pa mwa? Sabar, bizin ena sabar avek Allah. إن الله مع الصابرين ولا يلقاها إلا الذين صبروا. Paradi e tou kado ki Allah finn done, li vinn atraver lapasians. Bizin ena pasians. Pou ki ou gagn kado avek Allah, ou bizin ena pasians. Si ou pena pasians, Allah pa donn ou. Si ou pena pasians, Allah pa donn ou, oubien si ou pena pasians, Allah kapav transform sa an enn pinision pou ou. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, li dir kan dimoun li pena pasians avek Allah, li insiste avek Allah pou gagn aster la mem. Mo le aster la mem. Mo le larzan aster la mem, parski kifer li'nn gagne. Mo le sikse aster la mem, kifer li'nn gagne li. Mo le enn zanfan aster la mem, kifer li'nn gagn avan mwa. Sa zalouzi la manz ou, ou pena pasians avek Allah, Allah transform sa an enn pinision. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, dan so liv Al-Fawaid, li explik sa bien. إن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah pa pou tir enn faver ki'nn fer lor twa dan sa moman la, tan ki tomem to pa tap koutpie ek faver la. Parfwa faver ki Allah pa ankor donn ou sa kiksoz la, parski pou lemoman li pa enn faver pou ou zanfan. Parski pou lemoman, larzan li pa enn faver pou ou. Parski pou lemoman, sikse li pa enn faver pou ou. Allah li kone ou pa kone ou. Me selman kan ou insiste, Allah dir, be pran. E vinn enn malediksion lor ou. Alor donk, mank de pasians anver Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem, nou pena, vedir, bon panse lor Allah. Nou bizin ena bon panse lor Allah, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa move. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa egois. Allah subhanahu wa ta'ala, li zanti, li bon, li kontan done. Me selman, nou bizin pans bon lor Allah subhanahu wa ta'ala. لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. Fodre pa ki nou mor, nou finn pans move lor Allah. Allah pou donn mwa, inshallah. Mo pa ankor gagne. 5 an, mo pena enn zanfan. Inshallah, Allah pou donn mwa. Si Allah trouv bon, Allah pou donn mwa. Parski Allah pa pou le ditor pou mwa. Inshallah, si ena dibien pou mwa, Allah pou donn mwa. Pans bon lor Allah. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou vers so faver lor ou dan fason ki li trouv bon. Pans bon lor Allah. Donk, boukou dimoun, zot devlop sa kanser de la jalouzi parski le problem, se ke zot pe pans move lor Allah. Kifer li? Kifer pa mwa? Kifer koumsa? لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Katriem, larogans. Kifer li? Kifer li, li gagn sa? Kifer mwa, mo pa gagn sa? Ki spesial dan li? Ki ete li? Mwa, mo disan profet, mwa. Kifer li, li gagne, mwa, mo pa gagne, mwa? Li enn konverti, li. Li koumsa, li. Li kouler nwar, li. Li vie, li. Li pa zoli, li. Li pena tel ledikasion, li pena tel sertifika, be mwa, mo ena tou, be kifer pa mwa? Kifer Allah, kifer? Alor donk, parfwa, larogans, mo santi mwa siperyer, savedir, mo panse, mwa, kan mo resanti mwa siperyer, vedir devan Allah, mo sipoze siperyer, mwa ki bizin gagne. Samem ki'nn ariv Quraysh. Enn de bann rezon zot finn refiz pou aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, be kifer nou bann sef? Kifer Allah pa'nn donn nou, لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, nou bann sef, kifer Koran pa'nn desann lor nou? Parey kouma Yahoud, kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa Yahoud? Kifer nou bizin vinn Arab, parski nou pli siperyer ki Arab? Alor donk, sa se enn de bann maladi ki vinn dan ou, kan, vedir lazalouzi, ki amenn lazalouzi. Parey koumsa mem, frer an Islam, tawakkul lor Allah, mank de tawakkul, depandans lor Allah. Nou depann lor Allah, Allah ki donn nou tou kitsoz. Nou pa kapav fer nanye par nou, nou. Allah subhanahu wa ta'ala, sak kitsoz ki bouze, se par permision Allah. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Kan nou depann lor Allah, Allah sifi pou nou. Kan nou ena tawakkul, alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou trankilite, pou trankiliz nou leker. Me kan nou pena tawakkul, lerla mem ki Shaytan manipil sa kanser dan nou leker, li anvayir nou leker, li anvayir nou lekor. Alor donk, tousala, se bann gidans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Koran e finn mete dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor bon, donk, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin pran kont, zalouzi, li pe detrir lakominote. Dan tou nivo. Ant da'i, da'i, zalouzi, ant komersan, komersan, ant frer, ser, ant vwazinn, dan vwazinaz, a tou nivo, sakenn, vedir, ziska mem Allah subhanahu wa ta'ala nou nourisie, ziska mem bizin boykot li, pa les li gagn permi, pa les li ouver so magazin, fer problem devan so magazin, oubien pas par sime traver, fer lasorselri pou li pa reysi parski mo zalou. Alor tousala, anfindkont, ki ariv nou? Eski nou fer sikse kan nou fer sa? Eski nou kapav bar, أهم يقسمون رحمة ربك? Met sa dan ou leker. Zis sa pwin la kapav kalme sa kanser. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Eski zot ki'nn deside pou partaz kitsoz, oubien Allah ki partaz so faver? Mwa ki partaz faver Allah? Mwa ki deside komie sannla pou gagne? Komie sikse sannla pou gagne? Allah ki desid sa. Pa ou, pa dan ou lame sa. Ou pena okenn kontrol lor la. Ou pou zalou, ou pou malad, ou pou konplote, sa ki Allah deside samem. Alor donk, res dan lalimit Allah subhanahu wa ta'ala. Tir sa dan ou. Geri ou sa malad, bizin geri. Kouma nou geri sa malad, frer an Islam? Sa osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, finn mansione dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou, kelkepar, nou bizin vey sa bien. Parski ena trwa tip de zalouzi. Ena enn ki satanik net. Kan mo anvi ki Allah ras sa li. Mo anvi ena sa, kifer mo pena? Be si mo pena, li si li bizin pena. Sa satanik net. Ena enn lot, mo pa kontan li gagne, kifer mo pa'nn gagne. Selman mo pa anvi ki Allah ras ar li, selman mo pa pe kontan. Sa osi, sa li kapav vinn transforme, li vinn pli pir, li vinn kouma sa premie satanik la. Me ena enn trwaziem, kot Allah subhanahu wa ta'ala konn nou insan, parfwa nou fristre. Nou trouv enn dimoun fizikman li for, mwa mo feb, mo ena enn ti zalou dan mwa. Me sa, mo pena okenn move, mo pa ti kontan ki Allah pa raliz li, non, mo kontan, alhamdulillah, mo kontan li gagne, sa mo, kifer mo osi mo pa'nn gagne, mo ti kontan, mo osi mo gagne. Pena okenn mal ladan. Oubien Allah finn donn li boukou larzan. Mo kontan, mo trouv mo frer ena boukou larzan. Selman mo pa ti kapav, mo osi mo gagne. Allah, to pa donn mo osi. Mo osi mo ti kontan gagne. Sa pena okenn mal. Enn dimoun ena boukou konesans, ena boukou, vedir lasazes. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, mo osi mo anvi gagne, bote, mo osi mo anvi gagne. Alor sa se bann kiksoz insan sa. La hasada illa fi ithnatayn. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena zalouzi exsepte dan sertenn kiksoz, ena fleksibilite. Allah vedir, li les pase. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi. Alor donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn dimoun Allah finn donn li boukou larzan, Allah finn donn li boukou larzan, li finn depans li, kan dan fason ki Allah finn, vedir finn otoriz li, li pe depans li pou gagn rekonpans. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan faqada biha wa allamaha, aw kama qala alayhi salatu wassalam, Allah finn donn li lakonesans, li finn servi lakonesans pou fer zistis lor later, pou ansegn lakonesans. Alor donk, parfwa ena bann ti kiksoz ki vinn dan nou, osi lontan ki nou pa deklans move lor la, nou pa reazir mesamman lor la, nou pa swet maler dimoun lor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn ti fleksibilite. Me kan sa zalouzi la vinn enn fason kot ou devlop bann mesanste dan ou, ou devlop bann move dan ou, ou swet maler dimoun dan ou, ou mal konport ou vizavi dimoun la parski ou zalou li, oubien ou rod fer plan pou piez li, oubien ou manigans deryer so ledo, oubien ou met fos sarz lor li, oubien ou koz manti lor li, oubien ou fer dimoun degout li, oubien ou fer kre lennmite anver li, kifer? Parski ou zalou li, sa ou sitiasion, swa ki demin, frer an Islam, ou kapav kit din, swa ki demin, frer an Islam, swa ki ou koumans vinn bann dimoun kouma mounafik, kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, fer sime traver, fer sime traver. Souvan defwa nou pe koz sa, frer an Islam, parski problem la inn rekoumanse, lasorselri. Lasorselri pe rekoumanse, frer, parski pe vinn fasil. Boukou dimoun, boukou madam dan lakaz pe sibir lasorselri, zalou. Belser inn zalou, vwazinn inn zalou, belmer inn zalou. Belmer fer lasorselri lor belfi. Mama fer lasorselri lor tifi. Ziska sa nivo la dan sa oumat la ena. Sa oumat fer plezir gete la. Mama fer diab lor so tifi. Ziska sa nivo la. Kifer? Samem ki apel lazalouzi la sa. Si ou trouv pisi profet, sakenn inn touy zot kamarad. Kain, Abel. Me ki drol, ki enn mama jahil, li fer diab lor so tifi. Kifer? Li zalou li. Li zalou li. Mama pa pe les zanfan viv linn de miel. Ki kalite malprop nou desann, sa zalouzi la ki fer nou fer. Ki kalite limit sa zalouzi la fer ou desann. Le jour de lune de miel, enn zenn om, li'nn gard so lekor prop, so zour halal, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li atraver nikah ek so madam. Non, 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 non. Mama la pa dakor, to bizin vinn dormi kot mwa zordi. Pa dormi kot to madam. E apartir la, mo pa le to laport ferme kan to dormi. Ziska nivo la, Allah fer ou ras ou lintelizans kan ou ena sa maladi la. Fer atansion, frer an Islam, lazalouzi li grav, nou fer dwa ki Allah protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shaytan e kont bann maladi satanik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allah nazala ad-da." Allah finn desann maladi e finn desann so gerizon osi. Alor, lazalouzi osi ena so gerizon. E pli gran gerizon lazalouzi, frer an Islam, se nou bizin fer dwa avek Allah. Allahumma, o Allah, tahhir qulubana. O Allah, pirifie nou leker kont lipokrizi, kont hasad. Min sharri hasidin idha hasad. Demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion, Allah fer sa leker pa zalou. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, dua huwa al-ibada. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ud'uni astajib lakum." Invok mwa, mo pou reponn zot. Demann Allah subhanahu wa ta'ala gerizon pou leker. Deziem, frer an Islam, tilawatul Quran. Lir Quran boukou. Li netway leker. Quran, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Quran, ena shifa ladan, gerizon. Ena blessing, ena rahmat pou bann dimoun ki ena iman. Lir Quran boukou. Quran, li fer lefe, li tir sa bann malpropte ki ena dan leker. Lir Quran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou osi fer bann bon aksion. Fer bann bon aksion. Bann bon aksion, li fer lefe lor krwayan. Tou bann bon aksion ki ou fer, li fer enn lefe lor ou lekor. Demann Allah subhanahu wa ta'ala lapasians. Demann Allah pasians. Parfwa nou kapav pena pasians, nou ena mankman, nou tou nou ena nou mankman. Ou kapav ena pasians, mo pena pasians. Me selman kapav mo ena enn kalite ou pena. Ou konn ou, asize. حاسبوا أنفسكم, fer ou zizman, gete kot ou problem ete. Ou kapav vreman, ena dimoun li mounafik, ena dimoun li manter, ena dimoun li zalou, ena dimoun li enn las. Sak dimoun ena enn mankman dan li. Asize, dir Allah, sanz mwa. Allah, amelior mwa. اللهم أحسن خلقي. Demann Allah subhanahu wa ta'ala anbelir ou akhlaq. Donn ou bann bon akhlaq. Tir bann move kalite dan ou. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, سميع مجيب. Allah li tande, Allah li reponn lapel. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa zalouzi la, kont lemal de la sosiete, kont lemal ki nou kone, kont lemal ki nou pa kone. Allah subhanahu wa ta'ala يعلم السر وأخفى. Allah li konn tou sekre, e sekre de bann sekre Allah kone. Alor donk, nou fer enn apel avek Allah ki li protez sa oummat, protez nou fami, protez nou tou, nou bann frer, ser, kont lazalouzi e kont bann lezot fleo de la sosiete. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.